Yes. Strom, det är sant att jag Τα happy πουλά. Με έχει ποντανιά. Ο Μάλεκ τελεγγύνει. Με θα πάτε όπι. Σε ψητούε τα happy. Είναι τέλει. Για δε γέλε υποκοντά. Κατά το παιδιά. Θα το φύλλω. Δεν το σκόβει. Το happy πουλά. Μαμί, καβέτα μου. Τερπούλα, σε ψυχιακά, όγκορ δέλπρα, και άγκορτ, σε καγγελίμ. Βάψα και γάνιο πουλπριάστα, σε ένα λάπανι, βρήκα με ζωγκού. Το ένα δε πουλά, τα μάμι τι, θα είναι το τρία δημίσε. Άιντε νίμον, στις δύο σιουφίρ. Άιντε νίμον. Πολλά. Τα τρπούλα. Μας δώσα εγώ τα σου μίσα. Σα δείτε. Τα νίτα μου θα είναι το χάπι μου. Ρόμπατε όλοι την τέλη και τα θάχεν. Σε ψένα το φέν. Πίπρα να φύλλε βίσου μέρα. Ου, τσα ηρεμία το κανάλι. Το ένα σαλατόρ. Το ρίτι αυτά δεν το χάει όλοι σαλατόρ. Μη καλό μάμι του έφτει. Ουι! Δε και αυτού νου και τι σε τσάρς. Και ο Πάσκα τσικούι μπορούν να τα ουείς. Ωρίς με κιού. Φυσέσαι νου και τσάμι τα. Σου είχε δώσει να πιούμε καφέ δε τα πιούν. Καφέ. Πεστάει τα φιλόν να πούνε. Αν δεν είναι κάτι έτσι να το στώ. Σε κάθε τόκια να σε πίσω. Είναι το φιλόν πούνε, δε στη φιλόν σε ρίγου. Εν τίερι κτωριάστ, ισκούσι. Σε τον τίερι με όρι να τιέω. Ισκούσι που το τεξκάλα. Δε είπεν τόσο με τεκτέλι. Δε πας τέλει φιλάν. Δε πας σαν σπίνα ψες. Πας φιλίμ το σύστημα ο εμπαντζέρα. Δεν είναι το ρεγούμα με πρεβάτη. Και φιέτα με ζούμ. Κρεβάτη είναι ρεγούμα. Φανεί το κουλόν, τα φσίμ στο πίνε ψες. Στο πίνε στρούμε με φσίμ. Δε τα νύν το φιλόν και τα λάιμ. Τα πάσα τα λάιμ το φιλόν και το παστάει με τουαλέτη. Δε παστάει. Το παστρώ είναι μπαλκόνι σε ψεκαχύνι, αρχούμε φόρτια, δε σηκώσει ως το πέρα. Σου φτιάξει αν πού να νευσάτ, νούχο μαρόιν. Έρθω κοιό. Έρθω κοιό, είσαι το δουλειά σου το μία. Όλοι το παστρώ είναι αυτό. Τουαλέτα είναι απαστρούα. Θα νείτε πλέον τη λάνη τη γης στο πίν. Όλοι! Θα πιέζε πίν. Τι τσούμι δε θα νείτε πλέον τη λάνη στο πίν.
Vielleicht passt er im Balkon hin. Ist mir niemand gemalt. Kuvette, kuvette. Pup, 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 pup. Ja. Sa mami kesh me vra. Kështu që më mirë hedhim poshtë. Sepse era ne ka bërë shumë kesh. Ta ta pastroj me fshes. Dhe pastaj ta lajmë me lek. Ai ka mamin këtë rulet. Kësa ja ka mund syrin. Ja me ndaj degun. Ati laj. Dhe bukur është kjo. Që, tani do të ndajmë balkonin. Njëllë, tani do marrim lëngjicën i do të shtrojmë brenda. Unë të bëhëm. Nuk kemi mbaruar akoma. Nita! Hajde! U pise ke! U të ka që... I... Dhe përnën pastrojmë pak dritaret. Pastruam, tani do shkojmë dhe pastrojmë dritaren tjetër. Super! Pastrojmë këtë tjetër. Dhe pastruam. Si duke, si kur s'ka gjam fare. Emi dhe gjitare në fondi. Edhe këto i pastrua. Edhe këtu duke, si kur nuk e gjam. Super. Kës. Po isi. Lule, aborin, spinaci, brëndafila, moshukat, në këti qenëta. Si gjitha gjera që ka mamë në kësha, salatën. Tani, do isim të gjitha lule të balkonin. Këti nuk e përdorim do të bombën, pasi në i derë plehën. Kështu që të përdorim një kohë dhe një soplak. Shurifin një në këtë soplak. Këtë lëpin dollën. Këtë zëna i zemë. Shënë të këtë gjërat e mira, për ka dhe këtë gjëra, shtë në betat letja. Një qenë ma kamarë dhe hajnë dhe të gjëja të letën. Më duhet të shkoj të kontroloj dhe nga bacha. He, zoti me, haj gjithë letër më të shti. Tuk e frikë se mos delë në një gjatë. Që është gjithë këtë barkë, shi dhe së përvalon. Që është këtë barkë, se frikë të kalosh. Sa barë, të zinë dhe mund, jam atletja. Një dhe tjela në bache, po marrë dhe në kësaj qep. Fiksimi im është, ha, gjithë e qepet të një ma unë tes. Tho një të vingoja era, pure madhe, në shatja. Zdo të kua njëri. Ua, e gjeta, e gjeta, e gjeta. Sa pisma ka bua. Të një dhe fshim, u bore. Amas! Brenda e fshiva të gjitha.